Koma chachikulu zitigonjera. Fanzi zimene kupanga zisizoona ya. Ino yonso ndifana kukuza zimene ndikukuza ndi mungotenga zimene zosati tikugonjera ni yayi. Mwakwisa. Afumu. Takwisa tuvumira. Kuti yate ngwavumereza afumu. Afumu ifeyo tamva zimene mwafotokozazo. Mukakhala kuti mwakumana ndi anzathu enawo mutitane satizabwera. Asi tikonze apa. Kuti zonsezi zikuchitikazi zithe kuti mwana wangu sanga kokhala. Wina aliyesa khaya kuziwa kuti mwana akhawo. Ndichole kwambiri wamfuna. Chani? Sabola. Wajani Sabola? Wandiwo. Kundiwo? Boko mbali ndio. Iwe sinapeke? Sina peke kina Jose. Bwenje. Ndio mesa mwalimu. Wajogosa sia kina Jose. Jazira. Ndipita kunchito ndibwere. Ngezi zangana za ndiwo iwe unangokhala pamene pa songa lwenchirepo. Dadera pati. Oho. Achibiriti ndamunanga. Wamva eti? Achibiriti acha ndokwatira. Ukuchokera kuti koni lephe kuyenda nde basi. Ukuchokera kuti kumusiku. Koni nogwe mfuna chani. Sangu vinikele mphuno yomwe yayi. Zimpaka azipitira mphepo. Waona? Como zizia. Akundiziwa. Apapa ndikuti amayankhula. Umeona? Koma dani, muone mmanjamu. Unaona mmanja tu amafana mmanja. Amafana mmanja kusweza kuti awoleka ngati simu kufanana kuti si wako. Imene ndiyitiyo. Maboza basi. Mboni weni uli nao ndiko. Umeona? Umeona? Wamule kusonga naye. Iwe nani so tabwisa. Tadika kandu base muno bwino. Ndi nkhondo kudika ndo base muno bwino. Soma. Ndo khachitenga la kuziwa kuti ntenga ndi bomboyi. Akuziwa uyitu akundiziwa. Amene iyi kutoko. Akanguti zatheka muno bwino. Zina ndikupereka ndi. Kupereka wasa? Mwana uyamba. Amapereka ndakuchimuna. Zinapereka chimwenanga. Chimuna kuti chani? Iwe pakhomba namba wabwera mbale wako. Kuti kana tsadapereka kuchimuna agenda. Mbale wanga ndi mwana imwe. Abwera fayira kule mwana. Apereka chimwenanga. Kuti mbale wanga ndi mwana imwe. Apereka chimwenanga akabwera. Ai. Andu akita kunene natu. Ati baby bounce. Koma koko. Abo ndenje yambo kuti kufuna kupira kwaphika. Ndani? Wewe. Basi? Basi jo. Iwe ine ndangobwera kuzulozulolo. Ndisubira nzikaphika. Ndiweka ndipume. Kota chipata analemba zimene chipata ananena kuti ikaza kachira kumena sana nalemba. Ifero kwathu. Mmeleza chitika chonche munde kuti ndi myezi iwiri uziphika. Acha mwana acha wathamangisa wanazo tanyamuka azipita pakhomba lobe chimene akupanga. Ntchito yoyo kurewa inene yophikayo. Iwe usafike muna kuti wathamangisa ngati kuti panali mavuto antundu inacho. Iwe ukanatha kumaziwa kuna kuti kodi waje mene akukhalira pano. Akukhala cholinga cha mwana iyi kapena afuna zingotidera. Ukanatha kuganisa. Wavisa? Kaka. Munthu chimene angaje pakhomba pano ndi kwa usala samaji. Iwe. Ine tu nimaona munthu akabwera maso mwe kumayang'ana amenaje akabweresa kasopo kuyang'anisisa kabo koma munthu alandira bwanja sanaona sasa munthu mayeneka aona kuti ndalandira chani ndiye mphatso ya kubwera chifukwa cha mwana ndi wathu siwa iwaja iya ndiye waja zipita zikapanga zawo kunoko ife tizipanga zathu ndesiwa apita ndaenda mero tapiki iya iyo pika taisi hapo kuma tirondolozeza mwanayi zizvinati kulondozana za mwanayo chifukwa mambo maiti kupanga apa ndi wa mwanayo wandikumbusaso iwe aja abweresa 4,000 aja imene yeti kuti 4,000 yake 4,000 naona ma 2,000 awiri kaka ina 2,000 imodzi wamba uzindibera uzindya magiga kuberaka usijana iwe mwana yetu ndi watose akapesa 2,000 imodzi sana pawe yani 2,000 iyo nimaenda kula paketi ya shuga chani paketi ya shuga weka imozi
Antu akutame? Pali chotopika soya. Ungakule pakiti ya sugar. Pakiti ya sugar. Unapakula pano? Koma ndama yapezeka nimangwe ndikagulire ndo. Kuti atenge kwa masiku awiri atatu. Mulini mpuma. Muzo kutenga tantu abweresa sopo, abweresa chani, sugar isikuti alephera kubweresa. Abweresa na kuti mwana iyi akakula zili pano. Ndiyo mukutenga ndama yophi moti tizisunga. Ndipo satu wandikumbusa. Apapo kupanga yo ndi chibwana. Ulibe dongosolo, budget ulibe. Iwe ninkazo opanda dongosolo. Ndigula kopi. Ndi pesulo. Tizilemba zonse. Kopi wamesa ndani ndapempha kumene kuchako kuna kuti akazangali ni mwana ndikhale pakhomo nimuyang'anire mwana nimusamalire ndanango kutumiza pane kena kuchiro amati pakhomo wano usalandira za mwana zobwera uzandiona inazo iwe suziwa kuti kuchipata kunya nimapita ndija nimakwera magali moto kumene maminibus nkhani yake inali analibasa 5000 amakwera ya transport ine 2000 ndakagulira sugar iwo wakafu pa minibus ine ndakagula sugar kuti tizimwato sinchipera kunyinyirika no ndiye tikugwirizana pano ndikugula kope pesulo ndizilemba mphaso zonse zobwera za mwana akakhala makobiri iwe usungeko pang'ono ine pang'ono pang'ono mwana indi wathu tagwirizana azinzako azibweretsa kwa iwe azinzanga azibweretsa kwa iwe ngatoti we azinzako zako kuti bwanji soma na njala kubanda sina kaza kwa maneno makubwa banga mangani ngewa ndimangwe ukapika simu mlamu mlamu ndangomba ndi wasa ndati takula ndani sawa basi pe ni family ndikundera mwanayi mwana mangotuluka naye zozole kuchipatala watuluka mchilowero hayi mutsongeratu zimatenda zosiyana kuli chibayoto mwina mukanadikira ite wiki imosi kapena masabata awiri koma nanga zolozolo mwere mwana mukakene panje iye mlamu sana mafuna kuti nimuonese chani mapu apano pano pa geography apa na ione kwebwe koma sana tuluke mchilowero chemwe takalowe naye ni nyumba mwanayo alo komanso chemwe ali kuti chemwe anyamuka tapita chifuko mukapita kakuza kodi mesa menda sanga kula akhale kuno azikutandiza ntchito zina zapakhomo aye mwere mukapita kuza basi mungomva zimenezi amene achanja akulu ndifati nasanga kuti abwere kuno azionaona zina ndi zina kaya azikutandiza nikupika kumene azikutandiza nikutunga madzi koma nanga pamuzi pangabwa ndazowa kuti akaphike mlamu zopika zondiye sikuti pali vuto ili atazipika tutizipika koma mwamona mlamu zuku lako wamumva saundi manifesesa mukalakaye kuno mwatandize zina ndi zina akuze zosolekera zimene palibe kakutunga madzi ndi zina zotero mlamu iwe tikambirani chamwali awa ndi asiya akakutandiza zina ndi zina andipesa abwene ndamva ulonya kumasolo kumene nakusiya kutanzeni madzi ndipangira kwawo kuja nangisini kwa bize mlamu iwe tikambirani anusu mungopasaliese tapita mukalo wina mundigwirize mwana ndendizuke ineyo Zamana mulamu uzamata ukungopasa aliyese akasanga ndi aliyese nangasi si aliyese kumambe na iwo koma umasunda ubakhomo mlamu solo yapo kusunda ko lanthu obwera azimpeza ndani azatile muzacheza nawo kati azimpeza ndani yo mlamu ziba mlamu sikuti tuntalikire iya bye paina kuti zikhala pafupi chifukwa anthu achita kunena mmuzimu machita kuna kuti kumene kujako kwagaga kuja kwabadwa bebe pausa ndena achita kuna kuti ayi ndizikhala pompa akuti bebe pausa anthu akuchita kunena apa ari kumanchito wayi ndiye ndikutalikira sigwira izo sizokukuzani palibanga abange chipongwe tati iyo inipangira security foto nalo nchito ndinanilembe kalati ndikusiya ngani ali mwana hayi bravo udalike sangani apa uzipita kumene mapita ako basi mazolo ubwe mwana zikapanda ndoma munatu koma mesa mayaka alipompa koma mwana wangu uyu ni mwana wa mamuno ndiye azikhala azikula ndama yake aziwa mungu
Taswira. Esa bino kai. Taswira. Abwana. Mwana makufunani. Okay. Pompa. Wawa. Mwaswira. Taswira. Dama ne basima kwa na. Nanga bwanji. Ya, ndiye mumandifuna pompano kapena tifike kai ngati. Alo nangu kabo. Tingokhala babo. Ningo maize. Okay, ndiye ningovula kai sabatos. Okay. Sure. Oh yeah. Kaya mnasala bwanyi bamusa. Ni nasala buno kai nenda bwanyi. Taenda sobwino. Abwe. Sure. Ya, madimu kundifuna? Ya, yankula. Mafandi bempi nawo agugo umuzana ndi ndafuna kula kudwala ndi mafandi bempi kawo. Ati ayambaliri? Amara yambazana. Ndeba no basavisa buno. Okay. Ati chikwavuta ndi yani? Amara mutete mumuwa baya baya. Kubula uchiparaso sana atanze sobu mubini. Okay. Ndiye chimene chimafunika ndiye? Mafandi bempi nawo kena kage. Ulika kule marenga. Ulika fiyiribu. Mwajidule mkufuna ndalama? Okay. Mere kizita kanda mzina? Kaya 20 kafege. Oh, 20? Zimini zikuoneka kuti tikakukosani 20 kukangati kwa salari kuochepa ati kwambiri. Aipande vulu. Uzathandizikira nawo mwezi wose? Bwati pile tikaonawo. Simufuna mukapitabe muzivika kuti mmakhala ntawo. Ndekuti kadresi kabwino. Temasiliba sitabwino jojo za azimayi. Kabonya kanu pambalipa. Pambalipa marembao. Okay. Chabwino ndamva ipezeka. Ndaniswaidi. Yes, malume. Ndaswera kaini. Ndilipo ndi. Kudajitswa bwanji na nusu. Ndilipo ndiyankhuleni. Ya, ndili kunyumba. Chani. Ndani? Liti. Bali leswa kunyumba wandimbira. Munyamuka liti? Achiswa. Alero? Kodi zinthu zake ndezi kuyenda bwanji? Ndisaname pena pake. Nangasi. Sono maganizo anga nalona kuti iniyo musale pakhomo ndicholenga chona kuti makamacho ka kusukulu kaya kupita ku sukulu muzimu Samaria. Ifanso chona kuti nayeso Shamira ikuteko naye amandiuza soma program yake ena. Ndikuziwa komabe. Koma ndimene ndrama zikuvutira mwene ndele uyu wafunika ndrama inuso mufunika so ndrama. Okay. Chabwino ndamva. Ndamva ndikupasa. All right. Yeah. Bwanji. Bwana kuti kodi anthu hichitika ndi yani? Anaimba abawa achiso. Nonso kuti afuna ndalama akupita kumuzi. Iwenso ukuliso kufuna so ndalama 20,000. Ndio mata kudola ndani kumuzi. Amara aije asisi kuntunda. Iya. Ankolo mwana uti. Aula runda gogo. Agogo ndo makubwa.
Okay. Ndiye made mufuna 20,000. 20. Oh, yori mupitire town. Mukaone zona. Acha bwana. Hai ndio kupasana ndrama. Kumabe. Endelea. Dula. Bwanji. Chiombo tu hii. Bwanji. Kodi petrol diesel. Pero drizi ndio kulija. Zori ni njinga sukuona? Ndaiona. Ndiye. Kumamela hivi engine yangu imena ingaendelea jana. Ha? Ndekuti ndizi. Kodi ukutani gaga. Kudaba kuti iza. Siza kuti ucholerwa pa unonge. Kusia njinga mwamba uje mbabati pamwamba. Nangona mbakwera ko njinga. Sina kweripo. Basi njokani boni tunanga. Ndikatum apeza kale wendesa. Oyendese ndiyo yendera. Si kufunika wagani. Ndiyo yendera si kufunika wagani. Ukutani. Chimisi kwandiri. Ai sizogwira so apa sunthani. Sunthani. Ndijana adi. Kodi ufuna ja? Abamba kubanja alipo? Alipo. Alipo? Kuma kuziwa nani sio ndikupita Kongo. Pa ndikupita nchito limwe ndabwa. Zosatheka. Ndiyo ombola tizi. Ombola ja? Njinga. Tapita kwaguleweka. Tapita weka kwagule mshop. Tukuone. Ndeta auzi. Ndauze kulija. Tumafuna. Amafuna? Ada! Adadi! Yuwa nidi. Ndika idani. Ngoma sizori uzigwira apa tasiya. Sinifuna kuti Tabayo khala. Subangani. kuti ulimbikire ndo ndi zinthuzi. Zinthu zake ziti. Zikuchoka tu kampani yati. Kampani yake iwe ungakhale ndi njinga iwe? Ndibolo uzapha iwe njinga suza yona. Inde ngati wakhala pa content. Kazi. Bobo. Bo. Lipa chazina ndani? Stella. Ya, Stella. Nakona sina ni kazi nako kwa maipiri. Ni mbali wako kapena mango jesa? Ai mango jesa na. Bora bene. Asenkaza mjani mambo hili. Oh. Sina kan Mavis. Ndi Mavis. Mwana ngata sasa usumaoneka bwana. Ngomba kujeza umene? Ndangomba kujeza na ivo mpaka. Senkaza mja namba kumfuna kale kwa vena mandikira banja se. Oh. Ndewe ni moyo wangu afunika nimenyere mission ndikwini. Kwa hiyo Kwa mai kwa mazobu no bwino? Magajani. Ai nizinisa. Sikutungu kutumatu. Tugaira kena kale. Ndiye. Uri wena feri gwire ngazwere kumfuna za serious. Nayo. Iwe sofuna kai gulokomere? So sari gukomera koma sina ngandibungo vangira mai yake mai kwa mazobu no bwino. Ni magajani. Mesa iwe ndo ankazi zake. Fio ukapanga zodi feri gwire. Tugaira kena kale. Aba kufayo. Basi mavandivana nyumba. Fani takumana naye. Ndiye muvaya. Mukakumana naye munde hali nende kupasania mainisi. Muona bwana. Hapo po basi. Tatenga kai namba yangu. Maili mutatu. 5. 70. Ndimene ulikola. Ewe uli credit uli hali. Unaona bwana. Basi popo. Mudali latu yo sabondereze. Osadenda. Ndekuti ndikuhala. Osabanga mistake itu. Okay. Ndijira ruruze. Okase. Babande bola. Sachede tiwe. Sonai. Is that? Is that? Antunjinga magula nayo kuti azitani. Kuti apo sivene maziwa ino basi ndi nkhani zakabaza basi. Nanga mzimu si andrama nyumba. Si choncho ayi. Njinga timaendera.
basi kumutuma dola tenga njinga ukagule ndiwo Iyo, abwera iyo, titengani bwana, mwana wanga tipite kuchalichi bwana usapanga zimene iyi ndiye kuti mwana wachiti zingotenga ulendo wa kunchito maendeleo athu akunchito alipo kuimba sasa nyamata uyu amavuta bwana wanziwa uyu wantali kofesi uti ama Gibson amene akuimba ndimwimbira nthawi ina mwinaso naye sota amafuna azo ndabwerera kunozo mwinaso naye amafuna azo mwene ndabwerera kunozo kudomwe wabwera kuzata kunotu bwana sikuti nakubwera kuti zangona njinga yokhaiya sono ndimaona ngati poti podutsa apa wasilira njingayo yandi okay chabwino ine kubwera kuno bwana kunyumbako wabada mwana bebe bangu sama muna muli ndi mwana kwambiri very good ndindalitsoto mene kwambiri kwabadwa mwana pa nyumba timakondwera ndipo zichitika uku apa mmene zateremu zabwino kwambiri zichitika kumuzi wosetu kubwera tione mwana akubwera unanasi kale anu kapena zibale yake ankazi ndamuzi okukondani inu angapezeka ena okukondani miri yanu yovuta kwambiri inetu zinasintha mwaona uli kunchito kwenda sokoneza mwaona niye chiyambire chitengana nene ndini mwamva kumbiri yoyi mweyo sina kaifatu wangwemba kumene munthu ukamayamba ntchito tu kumene umaoneka ngati olungama koma ukakhalitsapo kubanja kuja kwa lunda muone ndikuti pano mwina achakaso kupirira simunamvere kumbiri ilo nkhosa sana kubwere kuzaweruza nasintha koma ngati unasinda that's okay that's beautiful kwambiri ndithu ndiye kubwera kuti apa kuti ndifuna ndinyamuke muli mapepa lena ake kuti ndikatindise ndiye apo mupita koma ine kubweraku mafuna ndipemphe ndipemphe kuti muntapise ku ndrama chifukwa kunyumbaku ndiye chibadwire mwanayi ndiye zikutchulidwa zambiri amasopo atafunika wotikitirawa ena aufawa ndiye penanso pakufunika mwana akabadwa atu zofunika zimakhala zambiri kumene mmene zachitikiramo sikuti akulakwitsa kukuuzani kuti pakufunika chakuti zimatero kumene ena ati pakufunika mikaka mabotolo akeso amikakawo pali zinazo ati madaiva akufunikaso pati madaiva amati madaiva sisi zomveka mwanazi ndi madaiva usati madaiva amanayo ndamene amanena zimenezo zokuti akazangawo ndamene amanena zimenezo ndamati amayi awo amwanayo akazanga basi mukonoti amayi awo amwanayo khangati kuti inuyo palibepo connection ina iliyonse ine nimata ineyo ndini bwana anga chabwino bwana Zimveka big man mkulu kwambiri ndikati akati kunibwereka ulo 25,000 ulo 30 ndikubwerekeni kuti mwezi ukatha osati ndikubwerekeni komano mukangati mwa loni ngati kutapa loni kutapa kutapa chabwino gaga kodi inuyo chikulembere ni ntchito mwagwira miyezi ngati miyezi ndisatiso miyezi yayi mwagwira masabata angati masabata we tichosepo tikuyandikirabe mwezi omwe ayi gaga iwe wagwira ntchito 2 weeks ndi masiku mwezi sunathe yayi masiku tukomakwana 19 ndetu kunena kuti mwezi sunatani sunathe kutero komwezi udakati watha mundayeneka kulandira ndalama zanu kuti inu mwagwira ntchito koma zimene zachitika ndi inu zosemphana kwambiri ndipo ndi umunthu okhaokha inuyo mwana uja asanabadwe mayi aja ali oyembekezera munabwera kuno kusatenga ndalama nanena kuti nyumba musamakhalire tumopanda wantambala anthu analilangiza kuti nyumba muzikhala ndikena kachi chifukwa choti mayi aja ndodwa tikova kuchitika ndi usiku panena kudandaulirani munandithandiza ndinakuthandiza apa mwana uja sono watani komanso musayiwale munayimbanso tufoni kaya munapisa ntchito foni yandani kuti akoti apa mayi wakuti tizipita kuchipatala nakutumiziraniso ni ndalama pamene amakachira pepano khanga tikukukumbani pamene amakachira nakutumizirani ndalama payanana kuti muzilembatu iyi ndeto ndikulemba pakati apa kainali liti munafika ku office kucha
bwana nimafuna kanga chepe apa kanga timwatengano kokwanira katatu ndipo ndalama zonse mwatengazo zikupitirira ndalama imene mukuyeneka kulandira pa mwezi ndiponso chinthu china bwana apopo munena zizona sikuti ndingakukanenia koma ineyo kothawira kwanga ndi kwa inu komanso ine ntchito ndile tili limodzi ndikudziwa koma ma conditions apa ntchito mukwathawa samayeneka kuyenda choncho inu muli ngati pa probation tikati probation ndekuti munthu we amakuyang'anira miyezi iwiri kapena itatu kapena mwezi umodzi ugwire mokhulupirika tikuone kena kuti kulemba ntchito koma inuyo ndi mwezi omwe simuna gaga iweyo kodi iweyo watha masiku angati usakubwera ku ntchito nanga sichifukwa cha mwana iyi chifukwa cha mwana yitu sikuti paya nakuuzani gaga anthu mwana yamani ndi muyang'anira mabanja amu amata amayi kubereka mwana koma kuntchito amatanibe amapitabe uyotu ndo mamuna mwina angati pali mavuto ena ake 2-3 days koma iniyo pano munguta wiki musanabwere kuntchito ndizimene manena kuti uyoyo ndo mamuna ndiye ndikati ndimuone amayi ache akamutenga kulira ine ndikamutenga iyeyo phe agaga ine ndikuonapo vuto lina lililonse bodi mwabadwisa mwana wa mamuna kumeneko nde iniyo mudzikaniro ndikujomba ifoti ni mwana wa mamuna. Are you serious? Ndenda kuti ndikujomba. Zonse ziziyenda kunchito ziyende kunyumba nso ziyende inuyo simunayeneka kujomba ifoti kwa badwa mwana kuti ngati ndikujomba ino simuzi wachifo chimene ndikhalira kunyumba kusamala mwana yo mamuna akulu apa mukumbukira ndalama yonse imene nakupatsa neti kuikumbukira inuyo mukapatule ndalama imene ija mukagulire zimene anena akazanuzo koma chakuti ine ndingakupatseni ndalama so ina ayi bwana ndipatula kuti palibepo ndipatula kuti palibepo kama that's misuse because ngati munthu ukubwereka ndalama uzidziwa sindokotukwana komano ndikukuza kuti sukugwiritsa bwino ntchito ndalama. There is no way pa ntchito kumatenga ndalama zopitirira salary sizimakhala choncho although pali mavuto awawa tikanenaso kuti although mune naso kuti kutukwana ndikunena kuti ngakhale pali mavuto awawa simunayeneka kutenga ndalama yopitirira salary yanu pa ntchito sizimayenda choncho ni muja munthu umangokhala ngongole inu tionana andi apa ndikuuzeni ino tsopano ndikutulutsirani chikalata mawa muzatenge chokuchosani ntchito apa sizikugwirizana ndi kuti so ndili ndi munthu pa ntchito no ivi na nyamata unawapeza aja sa nyamata utawa apanga izia sama panga zimenezi nanga kulobereka kumene kuja ndiye bwana sono nyamata wandali uja pesa alipabanja amene ndiye munipase ine kala ndiye basi iweyo zingwembekezera kalata yokuchotsa ntchito mawa basi mukundichotsa ntchito ifo ndaberekesa mwana wa mamuna kundichotsa ntchito chifukwa ndaberekesa mwana wa mamuna kaya titero kaya koma iweyo basi sitigwina nawe so ntchito nso yayi mwana wandichotsa ntchito